Сәлем, достар! Есімім Гүлфира. 4 баланың анасымын. 9 жыл декретте болдым. Мені өзім сияқты аналар жақсы түсінеді деп ойлаймын. Күнделікті үй шаруасынан, күйбең тірліктен бір өзгеріс жасағым келді. Өзім сияқты аналармен танысқым келді. Солай интернет жүйесінде отырып, 24 дайындық жобасын көріп, тіркеліп, жұмысымды бастап кеттім. Міне, сол кезден бастап, менің өміріме жаңа бір тыныс келгендей. Құрбылар таптым, жаңа идеялар шыға бастады. Сонымен қатар, мен табыс таба бастадым. Олай болса, достар, сіздерді мүмкіндігі мол, ең тұрақты компанияға, табыс табуға шақырамын.